Ani o khawo ang nono simino hamjagui tongo. Phiya ba ningani hamjagmano nugya. Ningani hamjagmano bujiya. Ang nini bagui tamo khwlai tongkha. Je ning sao obono na ang khwlai tongo bile. Pa asuk de nini khawo ani bagui maya karikha. Asuk de ningano nasilajaka. Pa tamo ningano obahai khwlaina bagui de hamjak. Asuk je hamjagui maya hingke puila tamoni hamjagba. Tamoni buini bukhano kostori ba. Saljani ni bojora phayano. Ning ani bukhano kostori ma haikeno. Ning bo rijagano. Afro ningani hamjagmano bujiwana. Tai ano Muito manano. Ano gana mana musungano. Haibono ano Afro tai mangala. Hingke baya brok. Kini ni video asuk jora tonyo. Video no sajak tongke like comment share khlainan tapok di. Tai channel no ketalangui tongo hingke subscribe khlai di. Bwskango tebo norokni bagui kaham video tui phai dong.